makan popcorn nih, kayak di bioskop. Kita beli alasnya dulu ya. Teman-teman, kita beli di Tokopedia yuk. Makasih, Pak. Teman-teman, ketemu lagi sama Yafira dan Fatia di sini. Hari ini Yafira dan Fatia mau bikin popcorn. Ada yang membuat popcorn, ada jagung. Coba lihat jagungnya. Oh itu, oke. Terus ada garam, Garam. ada mangkok. Ya, Kita bikin yuk. ya. Oke, tarik. Oh, mangkoknya taruh di situ ya, biar nggak tumpah. Itu jagungnya coba dilihatin teman-teman sebentar. Oh itu jagung. Oke, dimasukin semua ya. Ya, Tutup. terus ditutup. Terus kita nyalain ini. Hmm? Lama-lama panas. Panas ya? Ya ininya nggak panas, ininya panas. Oh, oke. One eternity later. Oh, itu sudah mulai keluar. Atau palanya itu udah mateng. As. Jangan nanti kena ke kamu. Ya. Wih. Wow, Jadi satu. Panas. Panas yuk. Wow, udah jadi. wow, wow. Wow, wow. Ada dua. Wow, itu dia sudah keluar teman-teman, sudah matang. Wow, jagung popcornnya itu. Itu jadi banyak. Makan di. Enak nggak? Keluarin nggak ya? Tapi belum dikasih bumbu ya, nanti kasih garam dulu ya. Enak ya di. 2000 years later. Ayo sekarang Kasih garam ya teman-teman. kita kasih garam. Caranya gimana kasih garamnya? Kita popcornnya ini kan udah jadi. Terus kita tumpahin di ramuan orange. Pelan-pelan. Ini. Ya. Kita kasih garam nih teman-teman. Aku aja.
Oh, belum rapat. Tengahnya belum. Tengahnya. Ya. Yuk. Udah. Udah? Coba. Udah. Wow. Coba dirasain. Hmm? Asin, enak ya? Enak, Di? Enak. Nggak ada yang kurang asin. Nggak ada semua. Ya. Enak ya, Di? Bikin sendiri ya? Pokoknya ya? Enak ya, Mbak? Ya jadi pengen. Minta dong. Minta. Ya, apa sih rasanya? Wow. Popcorn bikinan Jafida sama Fatia enak. Enak ternyata. Gini nih teman-teman. Enak nih. Nggak usah beli. Nggak usah beli, bikin sendiri. Ya. Ya, bikin popcornnya. Di like, comment, and subscribe. Dadah. Aduh, wow. Mana ini? Aduh. Nyam, nyam, nyam. Oh. Wah, udah mau habis. Udah mau habis popcornnya.